Horas ma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madiha mudoho dame na siya debata ama, doho sian anak na Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangiangan di bagasa tikion, tarsurak do di lima musa onom, ayat sada sahat tusia. Ujaha maju isini turpuki tutonga-tongata. Jala tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Alai oddo tona aturan dohot uhum akkanaung tinonahon ni Jahuba de batamunai. Podahonotot tuhamu asa ulahonom muna ditano si soluhom munai duk taripar hamutusi. Asa marhabiarak ko tu Jahuba di batam jala diradutiho saluhut aturanna doho tonana akkanau kotanahonituho songoni honang anakmu nang pahupum saliliko mangulu asa tunggajang umurmu atong tangihom may ali Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonang ako jala asalam torop situ tuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jahuba di batanya kaupum tuho ditano habauran ni susu doho situa ni luba tangihom ma ali Israel anggo Jahuba di batatai Jahuba sasada-sado jala ikon haholonganmu Jahuba di batam sian nasaroham doho sian nasa ate-atem doho sian nasa gugum jala ikon para ate-ate honommu luhut hataon akkana hutonahot tuho sadarion jala ikon gugu ommu mangajar hon akai tuakka anakmu jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum manang mardelani ho di pardalanan manang lahumudup peho nang dung hehe muse jala ikorrahut tonommu akai bahen partinadaan di atas tanganmu jala bahen parningotan di holak kolang ni matam jala ikos surat tonommu akai tutohang ni jabum dohot tu panggumbanganmu ima sahakna donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus di pasunggul ho si Musa do akkatona aturan doho uhum ni debata tu bangso Israelina julu asa ingok na sida lahu mangulahoni dung bongot tu tano kanan iko jupang mangulu na marhabiarat tu debata Jahuba jala sude na sida iko mangaradoti tonai ro diakka sudut na mangihut marhite hauduhon ni bangsoi tutona ni debata disido laos mangihut nang pasu-pasuna jalon na sida ima gajang ni umur doho ngulu namar hasonangan laos songonido nang akabaga-baga naung niwarihon ni debata tuaka upu na sida songon sada bangso nauk pinilit ni debata na sida sada keharusan do di bangsoi ikum mangului tona ni debata didok tangihom ma ale Israel anggo Jahuba debata tai Jahuba sasada-sado jalaikon haholonganmu Jahuba debatam sian nasaroham doho sian nasa ate-atem doho sian nasa gugum jodol hodo asatung suan tonai di bagasang ngulu nasida unang holad di pikiran alai ikosado ngulu nasida maniop jala mangulahoni jala tugas pokok ni natoras do mewariskanimuse tuaka yanakonna dituntut do bangsoi asa marsoba holat tu debata Jahuba marsoba sian nasanguluna
jalana sujadi adong debata na asing, sisobaun na sida dukon ni debata Jehovah. Holan sasada debata Jehovah sa bingdo, naikon sisobaun na sida. Dongan saha porsiaon, dada holam marsoba, alay ikon haholongan ni bangsoido, Jehovah debata, siyan nasa roha, doho siyan nasa ate-ate, doho siyan nasa guguna sida. Artina, sude pakilalaan, pikiran, doho sikap ningulu, baik bagi perduru, songoni nang bagi perbagasan, ikon hibul, maka holongi debata. Sebagai umat Allah, itu adalah keharusan, bukan pilihan. Jadi, holan sasada debata Jehovah do, naikon siuluan jala sisobaonna. Dungi akan atoras, manang suduk na tumua, ikon si memehonon na do muse, akatonai, tuaka yanakon. Dumutusi, adong do dipajojor si Musa diturpukon, cara manang beha bahenon niya kanatoras ni hala Israel ditikii, laho memperkenalkan doho manuaton hata ni debata tuaka yanakonna. Isarana ditiki istirahat, huhu may dipake pertikiani, gabi sada kesempatan, laho mangajarhon hata ni Tuhani tuaka yanakon. Songonido nang ditikirak merdalan nasida, ikot totong taringotan nasida hata ni Tuhani. Asa tunglopok, manang melekati, diroha doho di pikiran nasida. Lao songoni nang uju laho istirahat mudum, nang dung hehe muse. Ikos saya taringotan ni natoras dotong, hata ni Tuhani. Ima dalanna, asa lam tugu marurat hapor siaoni, ditongatongan niya kayanakon, manang generasi muda ni bangso Israel. Tabanii adong dope ditonahos si Musa, hal-hal na macay praktis, ima songot tada si berengon ganupari. Manuraton tonai manang hata ni Tuhani, disada harotas, dungi dibukus maharotasi, jala dihoton tutangan niya kadenakna, manang diholak-kolang ni si malolongna. Jadi manak tu dia pemerdalan denaki, say doho doi dibuan. Songonido nak tohang ni jabu pe, dohot harbangan ni jabu, doho doi dipake, gabe panuratan ni hata ni Tuhani. Asa manang sadihari pe, pangisi ni jabui, manang tamue ni perjabui, bongot tu bagasi, gabe say diida, jala diingot nasida ma hata ni Tuhani. Donga saha persiaon, songonima diturpukon ditonahod debata merhiti si Musa tu bangsoi. Asa jupang ngulu na magkabiari debata, jala na makaholongi debata, merhiti na mangaraduti hata ni debata di ngulu ni bangsoi. Laos songonido naktonai berlaku nang dinguluta di pertikianon. Asa totong terpelihara ngulu na magkabiari dohot makaholongi Tuhan debata. Na perjulu ikokpolin manang hibul dohita marsoba holat tu debata. Dan jadi adong debata na asing dinguluta. Donga saha persiaon, holas sada do debata natutu nauk papatar dirina ima di bagasan Yesus Kristus. Yesus do naung manubus nguluta siad dosai. Jala na paradihon inganan na manotong, manang kanan nebaru, ima surgo hasonangan. Jalaido sabulu ni todita. Di baheni dang jadi marakup bahenota debata. Alai
ikon hibul ngulutai marsoba holan tu debata Jehovah. Unang biadong na marsoba tu hagugun ni portibion. Unang biadong manoba akasumangok ni namate. Jala waspada matong didampak ni hamajuon ni teknologi sinuaing. Nabui manay rohani jolmay. Gabi mengabaikan campur tangan ni debata di nguluna. Ala dihilala marhite hamajuon ni teknologi sinuaing nunga gudang akan narikot di nguluna dipermudah manang diurupi. Alani waspada sotung gabi mardebatahon hamajuon ni teknologi. Tungbo HP hebat ni teknologi terbatas dosa luhutna. Jala ikon hatidak konot tado na di luas debatado pakyotta laho patupa akalomoni rohana. Alani ikon hola debata Jehovah do sisobauta di tonga-tonga ni ngulutta. Napaduahon akanatoras manang sudut na tumua unang marnaluja mamemehon manang mewariskan hata ni debata tuak kenakon manang generasi muda. Donga saha porsyaon bohama bahenon niak kaanakon manang sudut na poso makaholongi debata yang goso dimulai sian keluarga manang sian na mekmek. Alani ikot takas doi parrohahonot toninatoras manang sudut na tumua. Jala unang marnaluja mamemehon hata ni debata tu nasida. Naik songon panatapan ni si Musa diturpukon. Songonima nang natoras makarikoton pangajarioni asa totong suan jala marurat diganup anakkon manang generasi noposo. Pangajarion diaturan tona dohot uhum ni debata ikut dimulai dui sian keluarga sendiri. Dumutusi ikon marsitutu manatoras memudahon dohot mangajarhon huhut manaringoti hata ni Tuhani ditonga ni bagasna manang diduru ni bagas jala ditikisa di hari pe asahok na sida makkabiari dohot makkaholongi debata. Hata ni Tuhata madok di 2 Timotius 4 ayat 2 jamitahon hatai hajung joko ditiki naune nakso une. Artina ikon berita honot tado hata ni Tuhani lumobi marhiti tiruan di pernguluon siapari. Asa marhiti gabi suamma ngulu nama kaholongi Tuhan debata doh donga jolma. Contohna rupaning asa ringgas anak koni martangiang manang merminggu denggamat tong jumulu tiruan haringgasoni jupang diakanatoras songonima nang dinamangulahon hata ni debata. Jala taingok ma ia hata ni debata ido senjata dihita akana porsea laho mangalo subiani sibulis huhut makirim di masa depan na dumenggan di bagasan lomoni rohani Tuhani. Atong tapatu pamai tadani natahabiari debata jala naholong rohata di Tuhani naung makokopita jala peluho kita di bagasan Yesus Kristus. Ay halak na makabiari jala na makaholongi debata Jehovah taruli doi dia kapasu-pasu nasihat Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Paingot jala urupi mahami di namangulahok katami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.